Di Anak niya, di Espiritu Santo. Amen. Di Apo, at daw kumagata tayo. Asa sa kumalit ken ka. Gawa din tayo di pa nang ibabaw, tinasantuan na ina. Isot di mangibabaw at kada tayo, iti Apo Jesus. Sa tayo kumatamangkod man tayo, magisumurot kinungkuana. Isot di salaknit tayo. Pagbabawyan tayo, dito basbasol tayo, at nagdapan na kay kari tayo makiraan at tinasantuan na misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dali basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayo. Amen. Kung marawarag tayo. O Diyos, ikati mga ramid, adagiti mamati, may sa di panagnatin ta, ipaay mo kat kada kang matataong, ngay ayatan biti ibilin mo, kat tarigagayan bitin ka rin, iti kasta, iti baet dagiti amin na mapaspasamat dito ilubong, patgan milatan ipangpangruna, dagiti napaytay so aragsa, gapo ken Apo may so Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag kan magipagari kan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Ti may basa na daw, iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Sa anin ang masapul ang mapalagipan kayo, iti maipapan iti pinagayat yu kadagiti kakabsat iti pamati. Inusuro na kayo ang mismo ti Diyos, maaginayat kayo. Kinapudno na, dahito iti pinagayat yu kadagiti amin ang kakabsat, adda iti entero ang Macedonia. Isut gapuna adawaten mi kada kayo kakabsat. Adanggen nyo ti kastoy a panagayat. Degdegan nyo ti kastoy a panagayat. Ikagumaan nyo kuma tinatal na panagbiag. Nagitilaing kabukbukudan nyo nga aramid ti biyangan nyo. Nagtrabaho kayo ang may paay kadagiti kasapulan nyo. Imbagpagamin dagito idi kada kayo. Iti kastoy agreamto kada kayo dagiti saan paya mamati. Ket di kayo nagpanuray iti siya sinuman amang ted iti urian niya ang kasapulan niyo. Pisa o ti Apo. Kagyaman tayo ni Diyos. Ti Apo umay na iturayan ti daga iti kinalinte. Yaman may nagurayan ni dalawa ni kanilinte. Kantaan niyo ti Apo iti baro a kanta. Gapu kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na sa pagligi babaen ti bileg, ken tinasantuan na panakabalin na. Ti Apo may nagurayan ni dalawa ni kanilinte. Agdarunong ka baybay, ket amin alinaon mo. Agkanta ka daga, ken amin nga daken ka. Da kayo ataaw, agtipat kayo. Da kayo aturod, agdadangga kayo, agkanta, itirag-o, itisamo ti Apo. Iti Apo may nagurayan ni dalawa ni kanilinte. Umay ti Apo, kay turayan na. Umay ti Apo, ta umay na iturayan ti daga. Nalinteg ka naman idumduman na, iti pinagturay na, iti amin na tao. Ti Apo may nagurayan ni dalawa ni kanilinte. Ipagayan ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Ti Apo at daw kumagata kayo. Kasta pamamit ken ka. Iban na kayo waragawag tinasantuan na Ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Gloria ni may pahin ni Baba. Sinarita ni Jesus dati apangarit kadagiti adalan na mayarit to ti pagarian ti langit ti maysa a tao nga nagbiyahe nga agbiyahe. Inayaban na dagiti aliben na ket intalet na kadakwada ti salikwana. Initkan na ti maysa ti 5,000 a pesos, ti maikadwa 2,000, ken ti maikatlo 1,000. Kas mayan natok ti kabailan ti tunggal maysa. Kalpasan na nagbiyahe. Ti adipen nga imawat ti 5,000 a pesos, pinangkomersyo na adagos ti inawat na.
ket nakaganan siya iti 5,000. Kastamet tinaramid ti adipen ngayon mawat ti 2,000 a pesos. Nakaganan siya met ti 2,000. Ngayon ti adipen ngayon mawat ti 1,000 a pesos. Napanaingkali ti kwarta ti apo na. Kalpasan tinabaya ka tiyempo, simbang pet ti among. Among dagiti adipen ket nakikwenta kad nakwada. Napangyan ko na di dinaikan ti 5,000 a pesos ket inyawat na ti 10,000. Apo kinunana inikan na idi ti 5,000 a pesos ket adtoy pay ti 5,000 a naganansya. Nasayaat ti naramid mo na imbag ken mapagtalkan nga adipen kinuna ti among na. Gapot ang mapagtalkan ka ti basit a banat pagaywanen kanto ti adado. Umay ka magipagragsak kanya. Napanumatay di adipen ang nakaawat ti 2,000 a pesos ket kinunana apo inikan na idi ti 2,000 a pesos ket adtoy pay ti 2,000 a naganansya. Kinuna ti among na nasaya at tinaramid mo na imbag ket mapagtalkan nga adipen. Gapot ang mapagtalkan ka ti basit a banat pagaywanen kanto ti ado. Sumulit ka makipagragsak kanya. Kalpasan na napanuwid day di adipen ang naikan ti 1,000 a pesos. Apo ammo ka na istrikto ka kinunana agburas ka ti di mo minulaan kinagani ka ti di mo rin naipan. Nagbuti nga isong inkalit ti kwarta nga inted mo ni isuglipon ti kwartam kinuna ti among na dakes ka nga adipen sadot. Among lagarutan nga agburas sa iti jak minulaan kinagani ak ti jak rin naipan. Hindi po sitong kumatibangkot inted ko tapno itatasimman ko itaon isuglim agraman interes na kinunana kadagiti datduma alain mi warot ti kwarta nga adda ken kuana ket itedyo ti adipen nga adda iti 10,000. Tad adunto ti maited ti addaan ken agsubsobraan to ngem ti awanan uray ti basit nga adda ken kuana maikat to ket daytoy awan serserbina nga adipen ipurwakyo iti kasipnetan agsangit ket agnaritnget to sa jay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may payen ka o Kristo. Ti Ebanghelyo tayo para bulok na talents, bigay tayo talento. Kala po nga bagay bagbaga na ditoy. Nano ti talento tayo ko sa tayo manasaya at umado lumain. Bigay han nga mausap ti talento na so dati dapat sa samutay ni ano aglati ko na tayo. Pero siya kung yung pag-gitara nung gagawin ko na bayangan dyan, gitara ito nag-gitara, masakol di ano ma-practice ba na mapag-subli. Puro na dyan organ, na dyan piano, mabayakas dyan, kitalento. Kaya uray mo doon niya kanya tayo, na humuusaran, hindi kay abilidad, hindi ka ba ilang aglati, mabukaw, aging gana nga haan na mausar. Kaya sa magsugat tayo, amot ngamin mo niya ti talent tayo. Nyamat ti talent yun, nyamat ti paglainam, nyamat ti nagadunga talent na naawat mo ka chismoso kailan na ba? Usarang makanayo. Ag times 2, ag times 3, unang mo ko sarang mayat. Isumot lang di ayat. Tadasan nung mga kanarong mag-ayat, nung maliwat ang nag-ayat, nung namarwang na nagay pusong ka, agay-ayat ag serserbi, ag ganyan na gana. Makanayon mo aramid, garukan na, adayay ko na tayo nga garukan di bagi. Muyo na yung pagsasaw, garukan di bagi. Kasi magkurli pa nagkararag. Kita ay nyo na agap sa kaya tibigat ko garukan di bagi yun. Dalag siya na tayo, makanayon ang takararag, garukan na. Talento nga, kalamod lang, mag-aamin na talent ko, matipan na ipagarukan mo di jay. Nasayaan nga aramid, makanayon mo aramid. Masimpon aging gana nga kurnos, aging gana nga masimpa. Nang madi mararamid, madi. Humility. Kinapakumbaba. No hamukan pala sa nagpapakumbaba talaga nga awa. Nung makanayon mo aramid, aging gana nga agbalin nga wagas ti panagbiyak mo. Kasi di Lord Padana ulit di relasyon tayo kini Apo Diyos. Mabayag na mo kasasaw ng Apo Diyos, mabayag na mo nga ang mga ikaw ni Apo Diyos ay manaawan at adayo. Dili ti talento ori dili babasit na banbanag no kanayon pero dili ang balin nga nasaya at iso ti pagbalik iso kay balin nga pasit ang mga pasit wagas ti panagbiag ko na dili ori dili ta sisa nga kung kuna tayo pag nakikaysa pag nakidanggay ti kakabsa
nasayat nga pa nagpapatan. No iso ti marwang maya. Nun maibunglo ka matipasig nga, dakis aming nga tao. Kung ba'y nasayaat, pasig nga rin ay agbalin man kas jeti nilubong tayo. Kaya nasayaat, tili mo na nga panunutan tayo no titigatin ka, hinag makinisa. Nagkamangat niya ako Diyos. So natipangaywan ka niya. May itong mga kalitong ako nada na malagkararag. Nang ibagay tayo, ano niya di jay klase, itararag. Ibagay tayo, ano niya di maibagay, iti pa nagkararag. Ken kaaputoy biyag mi, lidaton mi, tuy puspuso mi, si kaapu, bagnos ken kamami, idaton mi, daytoy ayat ni, agtalay kang ken ka, panangaywan mo, sasaenek ni, ipangag mo, agtalay kang ken ka, sipnget ibiyag mi, waya item kada kami. Mararag tayo kakabsat mo na tayo, kita kiti adaton tayo makaayo kumain ti Diyos Ama, aman na kabali na amin. Pawatan ng mga kailangan na rin mama. Kaya may pahay kakayayawan, kaya pakailoyan, pinagan na. Kaya kastamet kapalipagan tayo, kaya nagkakupan dito sa santuan ng iglesia na. Ako babail di may sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo, inaramid mo, at kami ti ilim. Ipaay mo ka ti panagkay sa akin kapya ti iglesia, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Iapo at kapumakata kayo. Kasakaman iten ka. Kagayo dagita puso yun. Naganda na si Tatay Tiago. Agyaman tayo, itiapo, at Diyos tayo. May kagarikin ube. Pudno na ya may karigat rumben anong mi kat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo ni santuan nga aman man nakabalin katag nanayon a Dios kay dinto asan mo masapol ti panagdayo mi no pay kastay paay mo so balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ni magpaida pakay sa lakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Isong itantan o kinibunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles kat kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos iti amin ang kaswa. Ilangit ken daga nagmulay ti pagkayawang, usana ti kamatuan. Malaytayaw yung tinagan ti Apo, usana ti kamatuan. Pudno unay apo abiig ka kinasanto ket sikati bubuhayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi ken para ni apo ni Hesus Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi isu may yawat to a may paay kada kayo. Kasta may katalpasan di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at tulag isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanya.
Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo, yan ikaw ang umar. Inakamin sa lakan, sika ang lubos na sa malubungan. Itinarod panalagit ni patay dan panagungar ni Kristo idaton bikan kaapo ti tinapay ti biat ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataymbaay mo amay kari kami gadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten niya ako tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kag-apo ti iglesia mo na isa kong napiti sa ngalubungan kat parayo-rayon dayat na anadyosan. Laglagi pang mitnileyo Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat mi pimusayan na sinanama ti panagungar tanto iti sidong takaasin. Awaten kat ida iti sidong taranyag mga pakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin ni Apo tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidang kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag kat makiranod kam to kene gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kan nagkadakwada ang magitantanog ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, itidimpuyog ti Espiritu Santo, irok ngayon ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, ikagnanayon nga awan di ingana. Amen. Tayo mararaw ti Ama, nagwalwon tayo ti kararat na insuro ni Apo Jesus para tayo. Ama, Manigas sa kasalanan, maligayaw kumahinagalan mo. Dumulay mo ang kagayang, matutupal kumahinagalan mo, piligaga atas sa dilamin. Iten katakam dalaw ito'y kanani kapinayon halda. Pakawan yung ibibasol niya kas may pamakawan ni. Kadagigin na kabasol kada kami. Pinakamin na kayaan ng manubay sa Isus sa katangke. gawatin mi ken kaampo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan na marin mi ken iti yaay ni Jesucristo ananisalakan kada kami. Tapuan ni Turay, kanabarin na inayalayan na imanay. O Apo mi ang Jesucristo, kinunang kadagiti apostoles mo kapya, ti batik kada kayo. Kapya ang agapukan niya, kited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi tinimbingang, galikat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayang nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kalagbiya ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo ang kanayon kumangada kada kayo. Kasta pa Ipaay tayo ti kapya, itong galmay sa kada tayo kapya, kada kayo ti kapya. Kordero ti Diyos na may kat, kalagiti basbason, liubong, kaasya na kami. Kordero ti Diyos na may kat, kalagiti basbason, liubong, kaasya na kami. Kordero ti Diyos na may kat, kalagiti basbason, liubong, kaasya na kami. Datoy niya ako, Jesus, ti Kordero, ti Diyos, sa mangikat ka rin, ti basbason, ti lobo. Nagasat tayo, anayaban, iti daytoy, apadayana. Ako, diyak may karing, may kakanya, hindi may salay sa sabong, mapay magagupul ka talaga. Iba kayo ka. Amen. Iba kayo. Amen. Iba kayo. Amen. Iba kayo.
Kumararap tayo. Apo ina, ipaay mo ka dita degdegan da ito'y amisa ti panangaasim ka na kami. Iturong na kam ka di nga agbiya, itikas ka kan kanayon lain nga makaay-ayo kang ken ka. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiya ken magipagariken ka, ididimbuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at pumakata kayo. Kasta kumamin Iso kayo. kaya di man nakabalin a Diyos, ti Amakin, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ang base din na Santo na Misa, hintayon iti ayat ken kapia ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos.